Ex-UPDS Welfare Society along Likacho Joralam Ki Kiklang. Borjana Soveka Pansi, Borjana long BJP party ticket Pivek Nang Jipusi, Borjan BJP Montol Committee Tumpen Ke Hangpon. Lang ke thepen ki sung arata tuma phan cleared up terang dili amethang jongjung akhia dat pen ki juna lang ki pi pajerdang. Aprangsi birta kilang arado anaphan kardom pajerdo kardom non karbilong ria birta long pen ujang terang pi non arjui tha birtang tonte. Aruni phai krisir kebarni ex-UPDS atumpen DPCKA sahemalong perang kiamai ing nipon. Laso perang kiamai long alang litumpen kapachini pon atengki ex-UPDS atum government atumpen monsa malam don cetok detpen alang litum dipualong taka boha dimaklong dunang jipu mathaponsi alang litumang bong tangka cirungpen dipualong long le namdungsi Karbi National Trust pu amen irponsi long le patata amen thapondung bonda labang solong li ex-UPDS long sodar sinar Bamon Timung Harva Ronghang Mohan B Elvin Timung Thengtom Teron Imsing Timung Akas Ronghang, Jewel B, Lapen Thon Rongpi Alang Litum, Bangkri Si Ancelangsi, CEM Dr. Tuliram Ronghang Apan, Chojoring Huden. Lapen Labang Sualong Li, Kothai Sialong, Tangkasika Lak Thong Kebra Phwa Dorpen, Chojor Ponlo. La Sualong Li, Kothaner Kep Andu. La Sila Sualong Li Kachojor Chingwai Sarpen Le Kachojor Kali. La Sila Sualong Che Don Non Thekthi. Long Li Kachojor Atum, Tangka Che Wai Vek Nang Jipusi, Perang Kia Maya Long Ning Je Pon Rinti. Laso perang kia mayalong Moniram Ronghang, Ribi Singh Teron, Anil Teron Lapen, ex-UPDS Klembang Phuatum Chetong Dun. UPDS ahut personally tum hala salong le rai lo lasi ex-UPDS Welfare Society tu salong le ijet bes itame no na bagela salong le militum arlopen birta long lo la salong le bakke ajak UPDS leader tum jorde lasi la ke chingwai sarpen kale lasi la ke militum matune ta krodun de la penitum chedon dekhe Athema labasalong lege nam ke lake inut bahini komaine akhi gale lake karbianglong ara rakhi lasila solong lege bange militum pota amatame Karbi National Trust pusinil tu amen bibi lasila ke UPDS det jota kali Karbi akhai bade karbianglong ara thanan sitambe ladak nilid ni hang pen kewang seinanga celang pen danglok official kam kewang pen danglok sitambe ladak kesang itu laso abida nota dolo lapen aso seki piye bangsa dili dua planning mang dobo lapen di pulau kacengkin ga tadim gari motor pasang thai ave lase ani sini litum halada gari motor la bangsa bozar ki puri laso ke parking laso adim silitum ka banai ku lase la solong le abangke non inut bahini UPDS salida tum jiorde la ke dilitum atuni da projun e lasi nilitum non chini pimelo lapen klang daglo rat pen setame la ke tengong daglo UPDS pan meme henono tipu bangka do ban nilitum sita kecok sita do lasi nilitum pan anong ke jo lapen meme henono akam ke claim ki piniarian tang daglo athe rat apan rada men NC rada bijong sip rada pan dukang hoy ke pinian tang daglo lasi la haya leaders tuman ke mantune ta diaune lapen dia na ne si alang litum labang so tangka kicuan la so tangka prabit na jewano lapen la solong lebal ke jadi tum kaya te jadi tum kaya te la solong le celong nang ko lapen nilitum kek bulu te mo si nilitum ko peni da pinjong ko stambe la ke komani jongjung ko bakal ke nilitum matu de protect lapen proin e jadi tum CM atau ko amen di dulu singdom lama la bahinian mo dulu ini dah pandang ini dah along le bang urdi jorel adam ke ini per kota long 35 lakh kota long diklang dah ko penting dan itu Karbi National Trust government ke abdal wala ane kapre gamen su ko singdong babe ami Karbi ang longor Karbi National Trust boli ami register kora সেই মাটিখিনি যদি এওঁলোকে আজি বিক্ৰী কৰে হলে কেনেকৈ হ'ব এই গতিকে আমি কোনো পধ্যে এইটো মানিব নোৱাৰে আৰু আমি ইয়াত এটা কথা সুধিবলৈ বিচাৰে ইয়াত বহুত কুৱেশ্যন সুধিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে হৰেণ সিং BMP
এখেতে যদিও যদি এই মাটি বিক্রি করার লগত যদিহে এখেতে জড়িত আছে মই একো ক'বলৈ নাযাওঁ যদি জড়িত নাই আমাৰ লোকৰ লগত আহক আমাৰ লোকৰ লগত ফাইটিং কৰিম সূৰ্য যদিহে থাকে বা কাংজাং যদিহে থাকে আৰু অন্য UPDS লিডাৰ লোকসকলে যদিহে থাকে কালিৰ ভিতৰত আপোনালোকে এইটো ক্লিয়াৰিফিকেশ্যন দিব যদি নহয় যদি নাথাকে আপোনালোকে আমাৰ লোকৰ লগত যোগাযোগ কৰি আমি একেলগতে এই মাটিৰ ক্ষেত্ৰত আমি ফাইট কৰিম সেই বুলি আমি এওঁলোকৰ কাৰণে আমি ইনফৰমেশ্যন দিব বিচাৰিম এপিল কৰিছোঁ Akhirnya satu kuana ning kan hal 2011 logic of death penalty pini itu periode itu bang dulu hajra dulu bang dulu hak cuklem ra cudam ra lo itu sarkar long petan itu cuhang deken itu panti nunde hoitu itu lu kacip tong hut lapan skin ban lo ana office apa puno jar pat puno bijia kamat special ticket hoida walo setan itu sangat poisa itu pi sekai sita lo nde setan itu lapan ning cipau epin pe itu dobom lo Seta menon pini kar long pro bangke ladak nitum experience therefore au visa long along lei hotel lo pag nitum ning dum lo athema nitum ning thepik lo ye geologically si lasro dimalong mesena hen kikim tuja fancy nitum ke anu pin dai ning diploma nitum kedar sa tum ke pini dak dikuge bai fan dhara ka bi da du tan dela tum ko so hotel ke dopo lasi nitum ning ke thei bagla lo mesena hen kim thura mane mithanga sumar dan le dak diku nari school gitu bang, tuji pilih kita dari papa dulu dah, lapen dulu mungkin pilih hello, lapen itu bangsa dak bang pen hotel bhara piok lot po, bang bukine office kam le bang kita itu dah liu deh pecah saya juga office dulu po, kami non pilih itu long lo, lapan long le bang ke bang man pilih dulu, lapan posin ning tu sih tu pilih ong tu pen, bang trok cap susah ben tong sekor pen itu macam tu, lapen cipten kita boman ke itu kan, itu long ke bamon timung bang ke alang li presiden of sipu और सर्विस रोंहांग बंके सेक्रेटरी लो लापेन एल्विन रोंपी बंके फाइनेंस सेक्रेटरी लो मोहेना बंका ऑफिस सेक्रेटरी लसी लतुम सुदर्शना मोनसिंग ला बंके अलांग ली बंके तुम एक्सपीरियंस अब बंदा अलांग चेयरमैन लो लसी अलांग ली तुम चेयरमैन से लसम दा पंचे इंक्लूड अंदर नी तुम कोई है लसी लसोलोंग ले बंके प्राप्जिन पेन tangka kipian tangga di mana tapi tangka pecewoi na lasolong leke di tum ke jat pen sedar itu met pikek lagi le pelutan ke kes aku tangga bini tum cedani di polama di tum rat pen dak kes pisi lagi le dalong le pisi sana bon di tum rat pen di tum ne bi lasi lasolong leke di tum cerai tek dong kiji panggil tum ho patak le ni tema ke lake di tum aan bana son lo ni tum tak pinya isi aceh ki lak ya son lo ni tum rat pan de lomben ko an ne ke wan tang ka hala ni tum pati de biniar ni tum utu cuek cok na do bini event dak di phuge bang ta hajra pe sip poisa cuek nam si tum dak ni du selana ki tum lana ki poyang bong ta bini tu dak ki wa ina masi la so posin le tum ke men tu ne ta ni tum proyek ke akan ni tum ke la so long lagi angkrak pen nili tum sitame karju ponlong la sondo je MSC kangwai ponjialong tiket abang ang tan pen borjan pen ang tan bang phua phan ki pideji ang ring the tan pusi nili tum sitame angkrak pen arju dunlong lasi labang so phuthak bangke nili tum bangke kroi thek the je ang tanah munit pulo tangte borjan arat laso kisung ke boy alam bangke ar lupen chini da mune pusini litum jong damji je kiduk kisung
doan sitame do rapet thak rapet abang pu abang si rat akidug rat akisung chiniji pusi nilitum jongdam la si thihek pen sitame apen ke kaninje dam ojita aporda velo penap diglo te nomination ki file adet tanang kile lo la si thihek pen silam ninje po ang tan pen ke wang abang pu aphan ke nilitum bang ke kroi thek the la pen ti jok aphan abang pu aphan le pi sitame borjan angkang abang pu aphan le nang ppiason te mesenji pusi ake hai Dr. Tuliram Ronghang CA malangli phanta nilitum ladak tot prong pen sitame alangli phan chuning ripat dikrim lo BJP abhut si nahok po athe nili tum mange iningi thilo polote dam thap dam pru sui pola bange nangli tum sitame chithano nang nelo nangli tum da chini lo ke kang atowar sitame nili tum ke claim nang kok po মানে non jitu kaman ke banti la bangsa ke dera phan bang nangli tum ahi mate motobra chidon delo kroi thek thelo yala borjan akti yan bowling galilo borjan along payong si pipon delo polete nalit tumahin betame la tak ke pahai ji angring ta tuma o kalang an so sesi jakong horang chetodun pen nilitum ekdom kethe dung isi ake hai papamanji phansi nilitum stame chisikding lo borjan no pe badu candidates tamina tuma pahai dum o madu candidates stame nilitum bange borjan homosti arlo amunit pulote pahai po Chief Minister Himonto Biswa Sharma kehai aphan stame ladak tot prong pen stame nilitum sodak pen kachiningri padodam la si pini nilihin pen ke la bangso puthak lamthe paklang ojita velo athe aport athi piglo la pen mo akinang sot pini alam do pulote mo ako chingki thubom nang la si nilihin pen ke lansi lamthe ington koklo nangli borjan homosti mane constituency along nangli kopia pulo beto nili ke BJP ST Morcha East Karbi Anglong District Committee along Secretary Lapen alang abangke local committee a president Pakapil polling station apen pu alang li bangke ingti sangho borjan mondol committee long general secretary ake hai longthar ingti apen pu alang li bangke khelan bongrung alang local committee a president dak donkam hempulo kimon English LP school polling station committee along lapen pu iri sangho ta do lang wa pisitame apor bang nili NEOA lo Nijang Karbi Anglong kupili lang ke thepen Rongkhang constituency long hanlok rok patora rong langkang lum edajok radatum kichugi junji lapen kidu ke thaka boha kisung dokoklo laso kisung aputhak clear dap terang dili inot aning ke mebangphu alang limi thangjong junga khia datpen kisung ke phovek aradatum aphan langa bong ke rap pajirpon clear dap terang dili alangli aning ke mepen rada kisung ahut lapuson ke rabdun thegapot hanlok rok patora rong arada tum sitami clear dap terang dili aphan ningkang sama hirjume lapen kachuru pajerpon jengkha pen babuteron karbilong re birta nilitum dap hanlok rok patora rong ahawar long lason lang thelang pleng kisung ahut alangli clear dap terang lapen arisang hotum ako dutulang alang dulunia rong pen arong sar bronson teron alangli tum bahain kidu kelak nang kahumri kisung ahut ke bang la lang nang keron itum ansu se choro parlo lang litum phan ansu se anama hirjume padona la nitum han lokrok ahawar long pan kisung ke boy arara tum phan domkol kanglum reng kanglum panalang ke thea jok lang litum kamat hapen la dak han lokrok patorong arara tum phan lang enjoy besita papa junang ko phan alang litum nang pipan ansu se choro parlo itum han lokrok ahawar arara tum abang sorong long lang kanglum ni ko ama pini
langkang lom pini pen aju oh jual long sareden lo job pini pilo pini pen Tahu nih kemana lah pesanan kira bang nanti tum cetek long lama. lason keraba bang cetek long lo mene atumi party ahin pen lo latum tirpal nang ron lapen alu lapen ingti lahai nang keron tu ingti len lapen alu be sap suso kuso party pen bang ni la BJP party pen lang lito matumi nang ron lapen usomara tu maphan ku biskuta edop nang pi sialang tu manta choro lo Nanti tum lah bang sorong long don ani kidu. dak ni tum han lo kroka hawar long non don thong kep bak arado laha ni tum alang ni tum nang rap lo sap savya sita lapen Non ham cerlo pesi nanti tum cetek long lama. ni tum participant mat thalo polote pini an ke asap ham alang bang thep jara son si thek long lo Nang linen lah penang non rong long kepiar pesi deng bawa mapat ni. nilimen ke Mongol Singh Pator pu dak han lo krok pator arong sar lo Lah lang nang kira nang petang nang litum kupining kang samsi alang lituhan kipukang tung nang litum ratum kan. Nili kipun tong te nang litum nang rondo jalo ning sam ulo litum kidu ke boy phan ahema tache ti ubu pen litum dak tuwalong sidu iglo nang litum mathalo bai ra so du ulo lo nang litum nang rondo ning sam iglo Dan inte kedam tang army antala pesanan kirap dulu manang litum ha. litum phana wipin la no nang litum ke thi ki ding lo nang litum nang rap lo jat lo ni ngarom ulo sang hajaran ta nang litum nang sibit nang ti iglo nang rap iglo ansu sinang litum ta her du mi pen ansu sinang litum da pathi pading ina an pen ni litum non la pan ki sung hem nang litum nang lang ni no hem ektebre hema ko on tabi elo hem ta hem elo nang tu man litum hanang mathaji nang ni wala ni na chuning ri Ini abirta la ansi kang ton cholo kaduka veta do me thak me kardom